Pamahaw na ka. Pamahaw ni mo ni ron. Namahaw na tapos hinubig na ni mo ni. Ay hingatas. December 9, alas 8 sa buntag. Dinhi sa Dakbayan sa Nuliwawa. Si Bibi Dudong nagtutoy sa gatas niya kay namahaw naman siya. Ma, mamahaw na ta ma. Dong, mamahaw na pud mi dong. Tutoy-tutoy lang nga diha. Mama Inday, Bibi Dudong ni mo din nagtutoy. Love, Papa Dudong. Love you, Bibi Dudong. Bibi Dudong, Mama La. Nancy, Mama, Papa Lo, Ernesto, Tita Giselle, Tito, mga Igagaw, at Tijiyang, Yugo, at Tita Bem, Daddy Dandy, Daddy Nelmore, Daddy, ayan, tutoy-tutoy ko diri. Stipot lang. Dung? Good morning. Si Bibi Dudong sa'yo kayo nagmata. Alas 4:30. Nagmata na. Tingala ko na bata nagtikaw-tikaw. Sulod sa balay. Matong nagdula mi karon og cheese. Ituduan ako siya og cheese. December 10, 2023. Dong, happy birthday day dong. Happy birthday to you. Birthday ni mo karon kay mamay pagbunyag ba ini mo karon? Di ba pa? Happy birthday to you. Today is your birthday, a very special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrow. It's time to rejoice. Today is your birthday. Pero nagdula mig chess, playing chess with Bibi Dudong. A very special day. You can hear the voices of your brothers and sisters singing a birthday song. Atadong. Everyone is wishing a happy birthday. Birthday ni mo, isip pagka Roman Catholic Church. Nga nasakop ka sa Romano Katoliko kay ikaw karon nga adlaw gibunyagan ka. So, birthday ni mo karon as a Christian, Roman Christian. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord, salamat Ginoo sa tanan. Dudong nag-practice karon og dula og chess. Bibi Dudong playing chess. So, gihawiran niya karon ng bishop. Mama Inday, nagtindog na lang ng rook. Ipagtumba ni Bibi Dudong. Alas 4:30 City karong adlaw, Domingo, tuig 2023. So good sa training. No. Ayaw ka una. Training na mo karon sa chess D1 as a chess player. So saan pag knowing each other, ila-ila kung unsa sila pangalan sa square, nga kuan, colors and everything and support. So guys, may God bless us all. Today is Sunday, so Lord's Day, adlaw sa Tigampo.